Inutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras po niya to, alas 5:03. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluan sa aga sa mga periodiko, radyo asing telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asing Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa ibong tagapagbareta. Maray na hapon mga tugang. Aldaw po nin Webes. Ini po ang Bareta alas 5. Ako po ang sindong tagapagbareta, Joshua Bino. Detalyes kan mga bareta enot sa lado lokal. Nasa linya si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jimmy, maray na hapon. Dapat maisihan kan mga dayo bagong salta ng mga truck drivers ng mga preempadong lunadan na minalaog biyahing Ligaw Piudoran kung saan ang tinampo sa ruta gini sigun kay Ligaw Mayor Fernando Gonzales kan nga nagtalikod na daw na ang tinampo pa Piudoran 200 kurbadas kung baguhan na driver bako pamilyar sa lugar kay po na dubli ingat sa pagsabing nagkapira ng truck ang buminalintok sa mga kurbadang tinampo kung sa inayuan pigngalas kan alkalde kan Ligaw as ni Bapang nagaragi sa nasabing ruta sa kunatakan mga inot sa mga tao na giniribo ang tinampo sa Ligaw Piudoran kunata gulping patigo-tigong tinampo na kaya man sa ng tildungon palaisipan ang mga tinampong ini kunata gulping kurbada kung sa inan mga bako pamilyar sa lugar iyo ang nagkakadirisgrasya latest iyo ang truck na nagbalintok sa kurbang tinampo sa barangay Binudigahan, Piudoran na nagihan kan DCGB News kaso bago kung saan bulukon nini sa kurbada kung saan day nasala sa pangapudan si Mayor Gonzales na mag-ingat sa rutang Ligaw Piudoran dahilan sa gari nagaharalas-halas ang mga tinampo sa nasabing direksyon. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Ang Chief baretang Jimmy. ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mga tugang detalye sa lado lokal. Nasa linya po si Angel Mustaza. Angel, maray na hapon. Sige, imbitaran mo niyan ka na Junior Chamber International Legacy kay ba ng Asosasyon ng mga Bicolanong Veterinaryo Incorporated. Magayon, Exotic Pet Expo at sina City Veterinary Office ng Legacy ang publiko na bisitahon ang nagpapadagos na Orago na Pet Expo o Opetex 2 sa ground floor sa Ayala Malls Legacy sa Legazpi City. Sigung sa nasabing grupo ang aktibidad ang libre at bukas sa Gabos na edad kung sa imbahin niligdigi ang man iba-ibang exotic na hayop. At para sa mga exotic test, pwede man nilang aprobektaran ang libreng anti-rabies vaccination para sa mga ayamasinikos, libreng konsultasyon at mga freebies hali sa mga sponsor. Sigung sa grupo, ang expo ang madurar sagot sa Domingo, Mayo 25, 2025. Mga dagdag na barata, Angel Mustaza, DCGB. Salamat, Angel. Detalyes po kan mga barata sa lado nasyonal. Nangapudan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nin courtesy resignation para sa cabinet secretaries. Sigun sa Presidente, panahon na para ma-realign ang gobyerno tanganing magtugma sa piglalaoman kan mga namamanwaan. Ang pahayag na ini ni Presidente Marcos, ginibo nagkape ng aldaw matapos niyang sabihon ang resulta kan 2025 midterm elections, nagpahiling ng mga tao pagal na sa politika at sindisganado sa gobyerno.
Daipang ipinalawas na pahayag ang Department of Health o kaya DOH may kinaraman sa kasuguan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na magsumite ng courtesy resignation an sa iyang mga gabinete. Sa ngunyan, pigahalat pa ang statement ni Health Secretary Ted Herbosa asin kung nagsumiti naman kan sa iyang formal notice of resignation. Apuwer sa DOH, dahi paninpahayag ang Department of Public Works and Highways o DPWH kung nagsumiti naman in resignation si Secretary Manny Bonoan. Mientras tanto, sa katakod pa pong bareta, masumite kan sa indang courtesy resignation sa Department of Environment and Natural Resources o kaya DENR Secretary Maria Antonia Yulo Loizaga. Ini matapos na ipinagmando ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang courtesy resignation kan gabus na mga miyembro kan sa iyang gabinete. Sigun kay Secretary Loizaga, siya nagserbi base sa kasuguan ni Presidente Marcos mantang tiwala siya sa kakayahan kan Presidente kung ano ang mas ikakarahay kan nasyon. Mientras, nagsumitir naman kan sa iyang courtesy resignation sa Department of Science and Technology o kaya DOST Secretary Renato Solidum. Nagtutubod si Solidum na sa siring na paagi makakapagpautob din reforma ang Presidente para matauwanin magkakanigong serbisyo ang mga Pilipino. Apuera kay ni nakapagsumitir naman si Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. kan sa iyang resignation sa pagsasabing yaon an sa iyang tiwala kay Presidente Marcos. Mientras tanto, ipinahayag man po ni Metropolitan Manila Development Authority o kaya MMDA Chairman Romando Artes na masumitir siya ng courtesy resignation. Sa pahayag kan ahensya na bilang MMDA Chairman na may ranggong Cabinet Secretary, obligado na magsumitir si Chairman Artes ng courtesy resignation asin magkumple sa direktiba dahil nagsiserbi siya sa kagustuhan kan Presidente. Kasimbagan ini ni Artes sa pangapudan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ng courtesy resignation para sa gabinete o kaya para sa Cabinet Secretaries ngunya na aldaw. Sa katakod pong barata, mamundo na inanunsyo ni Department of Transportation o DOTR Secretary Vince Dizon ang sa iyang courtesy resignation. Sinabi ni Dizon sa hampang kan media sa ginibong press conference sa opisina kan DOTR kasabagong aga. Sinabi ni Dizon na nagpapahiling ini makusog na mensahe ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ang gabos na opisyal kay puwan magsunod sa direktiba asin dapat may focus. Mga tugang handa daw po si Budget Secretary Amena Pangandaman na magsunod sa pangapunan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na magsumitir ng courtesy resignation ang gabos na Cabinet Secretary. Sa naging pahayag ni Pangandaman, sinabi kini na masunod siya sa direktiba ni Presidente Marcos Jr. asin suportado niya ang gabos na desisyon kini. Nagtutubod ang sekretarya na ang pag-iisip kan Presidente iyon para sa ikakarahay asin interes kan lambang Pilipino. Base sa pahayag ni Pangandaman, mantenido ang sa iyang pagtubod sa Presidente sa paggigibo kaining pagserbi sa nasyon. Apera sa lakdang kaini sa pagsulong kan ekonomiya na may integridad, sigla, kusog kibuot asin compassion. Formal na pong nag-abiso si Senate President Chis Escudero sa Kamara de Representantes na ma-convene na ang Senado bilang impeachment court sa June 3, 2025 para puunan ang paglitigar kay Vice President Sara Duterte. Sa surat na ipinadala kan Senado kay House Speaker Martin Romualdez na may petsang Mayo 19, susog sa sendang Rules of Procedures on Impeachment Trials, handa na ang Senado sa Hunyo 2 o kaya aldaw kan pagbalik kan sesyon alas 4 nin hapon para akuon ang panel of prosecutors kan Kamara. Tiglalauman ni Escudero na sa pagbukas kan sesyon kan Senado,
Babasahon na kan prosecution ang 7 kaso na nakapalaman sa Articles of Impeachment na sinangat kontra kay Vice President Sara Duterte. Hunyo 3 naman, eksaktong alas 9 nin aga, pupunan kan Senado na mag-convene bilang impeachment court para makapag-issue nin summons as in iba pang direktiba. Nakapalaman pa sa surat ni Escudero na copy furnished o kaya pinadarhan man in kopya kini si Vice President Sara Duterte. Dainin papel si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Bicameral Conference Committee para sa National Budget. Tinawan doon ni House Deputy Minority Leader as in ACT Teachers Party List, Representative Franz Castro, na sarong eksklusibong legislative function ang partisipasyon kan Presidente asin ang pagpressure sa mga kongresista para sa interes kan publiko asin bako kan palasyo. Sigun kay Castro, bako playground kan Presidente ang BICAM asin ang planong presensya ni PBBM sarong patakot sa independensya kan Kongreso kung sain pwedeng rauton kini ang separation of powers asin mabalgar sa prinsipyo kan checks and balances. Katakot kini nangapunan si Castro nin full transparency o kaya pagiging bukas sa publiko kan kabus na deliberasyon asin BICAM para sa budget para tunay na may paglaban ang interes kan publiko. Nag-apilar si Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez kan Cagayan de Oro City sa Department of Budget and Management o kaya DBM as in Department of Education o DepEd na itagama sa Mindanao ang kabanga kan 16,000 na bagong posisyon para sa mga palatokdo ngunya na taon. Ini tanganing makahabol sa Luzon as in Visayas ang Mindanao pag-abot sa literacy. Tinawan doon kan kongresista na ang Philippine Statistics Authority ang may pinakahalangkaw na level kan functional illiteracy sa Mindanao. Katakod kini kinakaipuan ng dagdag na pag-ensayo para sa mga paratokdo asin mas marhay na infrastruktura asin ekipahes sa mga eskwelahan para maabot kan mga estudyante sa Mindanao ang level kan edukasyon kan mga nasa Luzon asin Visayas. Ipineraram na po sa state of calamity ang Banwaan kan Dato Piang sa Maguindanao del Sur dahil sa mahiwasan na pagbaha na dara kan Intertropical Convergence Zone o kaya ITCZ. Maabot sa 8,000 na pamilya sa 16 na barangay ang apektado kan baha sigon sa Dato Piang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Mientras tanto, sobra 1,000 na pamilya naman ang nasa evacuation centers. Sigon sa Pag-asa, ang ITCZ nagdadaranin oran sa haros kabilugan kan Mindanao Region. Kinumpirmar kan Sugar Regulatory Administration o kaya SRA ang enot na kaso kan sugarcane infestation sa Negros Occidental dahil sa Red Stripe Soft Scale Insects o kaya RSSI. Nadiskubre kan SRA ang presensya kan mga ini sa 6 na lugar sa Northern Negros Occidental. Ini ang enot na kumpirmadong pest infestation sa nasabing probinsya na ipigkukonsiderar bilang sugar bowl kan nasyon dahil sa hali ini sa haros 70% kan annual production kan asukar sa Pilipinas base man sa datos kan ahensya. Nagbilog man ang SRA nin sarong task force na pinanginginutan ni SRA board member David Andrew Sanson para magkaigwanin control operations asin mapugulan ang paghiwas kan problema sa tabang kaniba pang ahensya de gobyerno. Nagpangirumdom ang Philippine Embassy sa mga Pilipino sa Singapore pati sa mga Filipino travelers na illegal ang pagdara o kaya pati ang paggamit kan e-vape o kaya e-vaporizers sa nasabing nasyon. Sa abiso kan embahada,
pwedeng magbulta ng $2,000 ang mga mahiling na nagdara kay ni mantang ang convicted sa nasabing pagbalgar pwedeng pagmultahon ng hanggang $10,000 o kaya pagkakakulong ng sagkod 6 na bulan. Sa second offense, multang maabot sa $20,000 as in pagkakakulong nin maabot sa 12 bulan ang hahampangon. Sinabi pa kan embahada na kukumpes karon ang mga tobacco items as in pwedeng mapa-deport kung dayuhan kung sa inday na ini pwede pang tugutan na makalaog giraray sa Singapore. Hinatulan po nin guilty kan Land Transportation Office o kaya LTO sa duwang pagsuhay ang babaeng rider na nag-viral online dahil sa road rage incident sa Zambales. Sinabi ni LTO Chief Vigor Mendoza na an content creator na si Yana Motovlog pinagmulta ng 5,000 pesos para sa paggamit ng motorsiklo na daing side mirror asin kadagdagan ng 2,000 pesos para sa reckless driving. Sigun pa sa LTO, sinuspender man ang lisensya kay ni sagkod sa panahon na magkomple siya sa direktiba kan LTO na isurrender ang motorsiklo na ginamit durante kan viral road rage incident na sa iyang inako na bako nyaman pagsaliri. Nag-ugat ang desisyon kan ahensya sa sarong video na ipighiras kan motovlogger mantang siya na sa Zambales kung saan hinambugan niya ang driver kan sarong pick-up truck. Mientras tanto, siniguro po kan Philippine National Police o PNP na pwedeng mamatian kan publiko ang pinakusog na presensya kan pulisya sa mga komunidad. Ini bilang parte kan estratehiya kan PNP para irani ang serbisyo sa publiko susugman sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigon kay PNP Chief Police General Romel Marbil, ang presensya kan mga pulis sa komunidad pako sana makakapugol sa krimen kundi makakatabang para maibalik ang tiwala sa indakan publiko. Kaya naman ang kasuguan kan PNP Chief sa mga commander sa ground o galion ng pagpapatrolya kan mga pulis sa matatawong lugar siring kan mga transport hub, mga commercial center, siring man sa mga pasyaran. Naarestar ang sarong Chinese national matapos maaktuhan na nagpapabakal ng daing rehistradong vape products sa sarong operasyon kan Criminal Investigation and Detection Group o kaya CIDG Pampanga asin Bulacan Provincial Field Unit sa Barangay Prensa 1, Marilao, Bulacan. Nakumpiskar sa suspect na si alias Ping ang 26,000 pedaso ng neutral brand na vape na pigkakarkulong na sa 9.1 million pesos ang kantidad. Sigun kay CIDG Director, Police Major General Nicholas Torre III, nagduluwas na daing permit hali sa Department of Trade and Industry as in Bureau of Internal Revenue ang mga nasabing produkto. Mientras, hahampangon man kan suspect ang kasong pagbalgar sa Section 19 kan Republic Act 11900 o kaya ang Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Products Regulation Act. Sa panhuri pong detalye kan barata, nagpatanid ang motorcycle as in taxi company na Move It sa posibleng mass layoff nin sobra 14,000 na riders asin ang posibleng magigibo kay ni sa ribo-ribong pasahero kung tulos aaksyonan kan gobyerno ang apel nila laban sa sugo kan Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Sa sarong supplemental motion ay tanawin niya aldaw na ngapunan ang Move 8 sa Motorcycle Taxi Technical Working Group o MCTTWG na pundoho na munaan pagpapatob kan April 2025 na order na nagpapababa sa bilang kan mga riders asin nagpapapundo kan operasyon sa Cebu asin Cagayan de Oro. Tinawan doon pa kan kumpanya na pagpapatob kan order magresulta sa pagkawara nin trabaho kana sa 7,000 na riders sa Metro Manila, 3,000 sa Cebu asin 3,000 sa Cagayan de Oro. Mga tugang, iyan po ang detalyes kan mga barata ngunyan para sa aga. Mga barata pong marluwas sa mga dyaryo nasyonal. Alagad enot na po nindong nadangog sa Radyo DZGB. Ini po ang barata alas 5.
Nems Flora ang kaibanta sa lado technical, Jerome Martinez sa IT, sa newsroom, News Director Mar de la Cruz, katuwang si Cheryl Leron, Jenny Balyaran, asin Nicole Gloriane. Ako po ang sa indong tagapagbareta, Joshua Bino. Salamat po. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family